Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin alladzi amara bit ta'awun 'alal birri wat taqwa ibadahul mu'minin. Fi kitabihil mubin faqala ta'ala wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi jahin nabi wa alihi amma ba'du. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, yang tidak layak kita sembah kecuali kepada Allah Subhanahu wa taala. Selawat serta salam kita aturkan, kita curah limpahkan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang membawa ajaran Islam dari zaman kegelapan sampai zaman terang benderang ini. Di dalam wasiat terakhir, wasiat ke-9, Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad mewasiatkan kepada kita agar kita selalu memperbanyak zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terutama kita beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala dan bersalawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad mewasiatkan kita agar kita membaca di setiap habis solat kita, setelah kita selesai daripada solat kita, salawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebanyak 25 kali. Keutamaan orang-orang yang bersalawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu banyaklah sekali. Salah satunya itu ketika Allah Subhanahu wa taala menyuruh hamba-hambanya untuk beribadah, akan tapi Allah Subhanahu wa taala tidak melakukan ibadah tersebut kecuali salawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Allah Subhanahu wa taala menyuruh para hambanya untuk bersalawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah juga bersalawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Di antara keutamaan salawat juga bahawa ulama-ulama kita bersepakat salawat ini amal-amal itu ada yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, ada yang tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kecuali salawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika seseorang bersalawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pasti salawat tersebut akan diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana dikatakan di dalam syair, "Adimis salata 'alan nabi Muhammadi faqabuluha hatman bighairi taraddudi." Berterus-terusanlah kita salawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerana diterimanya salawat itu pasti dari Allah, pasti tanpa ada keraguan. A'maluna bainal qubuli wa raddiha. Amal-amal kita itu ada yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, ada yang tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Illa salata 'alan nabi Muhammad, kecuali jika kita selawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pasti Allah Subhanahu wa taala akan menerimanya. Pasti Allah Subhanahu wa taala pasti diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka dianjurkan bagi kita untuk memperbanyak salawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama-ulama kita setiap hari mereka bersalawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebanyak 40,000 kali, 70,000 kali, bahkan 100,000 kali, sampai mereka bermimpi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara yaqazatan wa manama. Mereka melihat Nabi secara yaqazatan wa manama. Pernah diceritakan bahawa satu hari bahawa ada orang maksiat, dia bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian satu hari orang tersebut meninggal. Akan tapi Allah Subhanahu wa taala memasukkan orang tersebut ke dalam syurga. Maka malaikat pun heran. Malaikat bertanya kepada orang tersebut, "Apakah amal yang membuat engkau masuk ke dalam syurganya Allah Subhanahu wa taala?" Maka orang tersebut menjawab, "Ketika aku masih hidup, aku menghadiri satu majlis yang mana penceramah tersebut berkata, barang siapa yang bersalawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengangkat suara mereka bersalawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka diwajibkan bagi mereka syurganya Allah Subhanahu wa taala." Maka ketika aku mendengar itu, aku langsung dengan lantang suara aku mengangkat suaraku bersalawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pernah diceritakan juga bahawa Sufyan Ats-Tsauri ketika itu beliau sedang haji, beliau sedang melakukan ibadah tawaf.
Kemudian beliau melihat seorang lelaki, orang tersebut tidak membaca apa yang diriwayatkan ketika tawaf, akan tetapi orang tersebut sedang bersalawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tatkala selesai tawaf, Imam Sufyan Ats-Tsauri datang kepada orang tersebut kemudian bertanya, "Kenapakah engkau membaca salawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tetapi engkau tidak membaca apa yang diriwayatkan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa yang diriwayatkan dari ketika kita membaca tawaf, ketika kita sedang tawaf?" Kemudian orang tersebut bercerita, ketika suatu hari ketika aku ingin berhaji, aku ingin datang ke sini, aku bersama ayahku. Tatkala di tengah jalan, ayahku meninggal. Kemudian aku turun dari kuda dan melihat wajah ayahku berubah menjadi hitam. Kemudian aku terus salawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai aku bermimpi sampai aku tertidur. Kemudian di dalam tidurku aku bermimpi aku melihat seorang laki-laki, yang mana laki-laki tersebut sungguh putih wajahnya. Kemudian orang tersebut datang kepada ayahku, beliau mengusap wajah ayahku. Ketika orang tersebut mengusap wajah ayahku, berubahlah wajah ayahku menjadi putih. Kemudian ketika orang tersebut ingin pergi, maka aku pun bertanya, aku lantas memanggil orang tersebut kemudian bertanya, "Siapakah engkau?" Kemudian orang tersebut berkata, "Aku adalah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam." Maka orang tersebut menanyakan lagi, "Kemudian apa yang telah terjadi oleh ayahku? Apa yang telah terjadi kepada ayahku?" Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun menjawab, "Ayahmu ini dulunya dia itu orang maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Akan tapi ayahmu ini selalu bersalawat ke atasku. Maka orang-orang yang mencintaiku, orang-orang yang selalu mengingatiku, orang-orang yang tidak pernah meninggalkan salawat ke atasku, maka aku pun tidak akan meninggalkan mereka." Maka tatkala orang itu bangun, orang tersebut pun melihat wajah ayahnya berubah menjadi putih. Al-Imam Abdullah bin Ali al-Haddad juga mewasiatkan kepada kita agar kita selalu beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Pernah diceritakan bahawa suatu hari Al-Imam Hasan Al-Basri didatangi oleh satu orang, yang mana orang tersebut mengadu kepada Imam Basri dengan berkata, "Wahai Imam, sesungguhnya hujan tidak turun di desa kami." Maka Al-Imam Hasan Al-Basri menyuruh orang tersebut untuk beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala seraya berkata, "Istaghfirillah." Beristighfarlah engkau kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian datang satu orang lagi mengadu kepada Imam Hasan Al-Basri seraya berkata, "Wahai Imam, sungguhnya keluarga aku ini sedang dalam keadaan miskin." Kemudian Imam Hasan Al-Basri berkata, "Istaghfirillah." Mohonlah ampun kau kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka orang ketiga datang kepada Imam Hasan Al-Basri mengadu kepada Imam Hasan Al-Basri, "Wahai Imam, sesungguhnya isteri aku tidak bisa melahirkan." Kemudian Imam Hasan Basri mengatakan, "Istaghfirillah." Mohonlah ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Datang orang keempat mengadu kepada Imam Hasan Basri berkata, "Wahai Imam, sungguhnya tanaman-tanaman kami tidak tumbuh, wahai Imam." Kemudian Imam Hasan Basri berkata, "Istaghfirillah." Beristighfarlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian datang orang kelima mengadu kepada Imam Hasan Basri berkata, "Wahai Imam, sungguhnya air-air di desa kami, sungai-sungai di desa kami telah mengering." Maka Imam Hasan Basri mengatakan, "Istaghfirillah." Memohonlah ampun kalian kepada Allah Subhanahu wa taala. Tatkala santrinya, anak muridnya melihat Imam Hasan Basri mengatakan seperti itu, lantas beliau bertanya, "Wahai Imam, kenapakah engkau berkata seperti itu sedangkan orang-orang itu bertanya tentang hal-hal yang berbeda?" Kemudian Imam Hasan Al-Basri berkata, "Tidakkah engkau membaca firman ya Allah Subhanahu wa taala, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa 'alaikum midrara yamdidkum bi amwalin wa banina wa ja'al lakum jannatin ja'al lakum anhara." Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang-orang yang selalu mudawamah untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Menyebut nama Allah Subhanahu wa taala tidaklah keluar dari mulut kita kecuali menyebut nama Allah Subhanahu wa taala, ingat kepada Allah Subhanahu wa taala dan bersalawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin ini saja bisa saya sampaikan. Insya-Allah kita akan dipertemukan lagi di Ramadan selanjutnya. Wabillahi taufik wal hidayah wal ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.